Sanamkela Avalanche of Grace gama lam ndithenjiwe emolweni. Sifunda kwabaseKorinte besibini isahluko sesine. Sithathe ivesi yesibhozo neyethoba namhlanje. Siyabandezelwa ngenxa zonke, singaxineki. Siyathingaza singancami. Verse 9. Sichuchiswa asiyekelwa. Sikhahlelwa phansi asitshatyalaliswa. Nali ilizwi elikhulu lenkuthazo. What a word of encouragement. Powerful word. Evela ku-Apostle Paul. Ethetha nalaa cawe yaseKorinte. Uthi ufuna sibe nonyamezelo. Uzosiqinisa nokholo lwethu. Nethemba, sihlale sinethemba. In the midst of the storms. Uthi siyabandezela. Funa sihlale siyazi loo nto intoba indlela yethu izawuba nazo iimbandezelo. Sawucinezelwa. Siva uba siyacinezelwa. Kodwa singacinezeleki. Singatyumki. Mystery ye-Gospel of Jesus Christ leyo. Sizawudibana neengxaki. Sithathe laa umzekelo abantwana bakwaSirayeli. Babecinezelekile iminyaka. Kodwa yavela imystery. Bakhululwa ekucinezela. Usoloko eveza i-way out uJesus. Nakweyakho impilo uzayiveza i-way out. Ucinezelekile, zininzi iindlela zokucinezeleka. Uvuka uthi nje uyasindwa. Kodwa uzibonise ukuphaphama. Ukhuthazeka ngenxa yomoya ongcwele, ngenxa yomoya kaThixo osoloko ukusinceda. Ithi siyathingaza, siyabhideka ngenye ixesha singazi uba kwenzeke ntoni. Bendithi ndirayithi nje yiphi lena endiyenzile. Ndabhideka nabantwana bakaSirayeli entlango babhideka babesebesithi baphumile eyiphutha. Kusemnandi bethi babethwa umoya. Bathi xa besithi entlango nalo utshaba lusiza ngasemva. Bejongene notshaba ngasemva, ngaphambili lulwandle olubomvu. Kodwa uYehova wayenza indlela elwandle. Nakuthi kunjalo. Nesisoloko sinelo themba yoba sikholo lwethu hlakele kuYehova uba uzayiveza indlela. He'll make a way where there seems to be no way. That's the mystery of the gospel of Jesus Christ. Inika uthando lwakhe, uluva ukuthi luthando lwakhe olu. Uthi ivesi yesithoba siyatshutshiswa. Entshutshiso neembandezelo zinto zakho. Ayonto funeka sibe ngathi yinto entsha. Tshutshiso lukhona. Tshutshiso zikhona. Kodwa asiyekelwa, akasiyeki umoya ongcwele. Kungenxa yakhe uhamba nathi usiphambili yasiqinisa kwiintshutshiso. Kwiimbandezelo, kwiindlela ezinde ezinameva ahlabayo. Kodwa ukhona uhamba nathi. Ngumqinisi wethu. Siyakhahlelwa phantsi. Sikhahlelwa phantsi. Impilo le ikulahlele phantsi. Ubona na ukuthi hayi le ndiphantsi. Kodwa Proverbs 24 verse 16. Ithi the righteous fall 7 times, but will rise again. Siphakanyiswa ngubani? nguYesu. Sesimystery yakhe, le mimangaliso ezimfihlelo zezulu. Yiyo le nto soloko sifuneka sibiza abantu. Bazoba njengathi nabo.
bangathi xa bebona iimbandezelo babone ukuthi babaleke. Bayazi ukuthi ukhona umaxhoba yakhawuleza uzawubaqinisa, uzawudlula nabo. Lowa wayenza indlela elwandle, wavula indlela elwandle, awela amasirayeli, nawe mani uzayiveza indlela kuwo. Une-track record uYesu yokuthembeka kwakhe, yobuhle nokulunga kwakhe empilweni zabantwana bakhe abamthembile. Ithi siyakhahlelwa phantsi kodwa asitshatyalaliswa. Zonke ezi zinto ezinzima asitshabalali, siyemile. Akokuba kulula kodwa kungenxa yoba ukhona the power of God that is sustaining us. Kuverse 18 uApostle Paul uthi kuthi zonke ezi zinto ezidibana nazo esizijongileyo zizinto ezibonwayo, kuba ezibonwayo zezomzuzwana. Uthi zezomzuzwana zonke ezi zinto esizibonayo, ezimbandezelo ezidibana nazo zezomzuzwana ziyabonwa. Uthi ke zona ezingabonwayo zezangaphakathi. Uthi masijonge eziya ezingabonwayo, siye kujonge ezi ezibonwayo. Uverse 18 uzosiqinisa, uzosinika amandla, uzosixelela nje into ukuthi nje nale, these two shall pass, le ojongene nayo. Elizwe lenkuthazo, lelizwe lothando eluthi wena you are more than a conqueror in the midst of the trials. Hayi xa zidlulile, ngoba uyazi uba ukhona umoya ongcwele, the great one is in you, uhamba nathi. Siyabulela umoya ongcwele ngawo wonke amaxesha. Inkosi kakhulu usimamele. God bless you.